Shit. Eish. Umuntu mara sengiqedile ukudla sesifana. Asenifikile ntwana ngiyazwakala. Kanti ufika manje? Ah yabo, yabhora manje, yabhora. Hayi, kuzwakala manje. Ah, kuzwakala. Hlale phansi. Ah, ngifana ukuthi sesizwakalile. Hey, nawe ke. Train ma. Red ntwana, red. Ukuthi ngikore wena ufike manje. Ah, awufika wena. Angathi la sekufikile. Ungawazi. Yo. Hayi, kambani. Action. Hayi, man red red hayi kambani kumele yazi kumele si-check abantu ntwana yisho stoko bayafuneka yabo. Ngifuna ukubamba uCinderella kancane nje ngimbambe bambe Cinderella yangihlanyisa ntwana. Yo, hayi yangihlanyisa. Siqala ukungihlekisa. Wena Cinderella. Ya, izona ah Cinderella umuntu ozokufuna wena. Izinto zonke zikimi boy. Zonke. Ha. Ah wena mfana ngikini dread. Yabona mina ungangibuza bayangazi la egazi. Wena uthi ngiyavuma ukuthi wena ubambe itoko. Mara ngizokukhombisa uma sesishaye round ungasabi uzobona. Shit. Ah, sibone sivale. Smash. Vele siyamasha. Cha singayena leyo. Aliya singayena. Vele sobabheka kuphi ntwana yami before sohamba manje. Awuzobona ngana siqala kugcine khona sivale uzobona. Hayi khona le sihlala lapha mpintshi yami. Alisiyanze sibambe ile singitshela ngaso ukuthi in the Cinderella come to my umbrella. Isiyangisilanda ntwana yami. Tshela mpintshi yami. Yo. Asibone tsana yami basivela nje ngwe leyo ne-energy so. Asibone sa. Boom. Yo, nasi nasi. Hey, ngihambeke. Eh, uyangena ukuthi ayi singibone ngime la ukuthi. Yabo. Bona ishapha. Hawu. Ngikwazile bathi Cinderella azongihlanyisa Cinderella. Hamba, ah Cinderella ungahleki ungahleki. Ngiyakubona. Ngiyakwazi mina ngiyasicela ngawe yabo. Umjida wami ngiyawumile lapha ya. Ukuthi uzobamba wena. Umalume uthi liyamshuta ngale lishutelane ngale emshadweni. Yebo. Sino ekhanda. Hayi, hayi vuka wayesino ekhanda. Ngiyayibona sithi eish. Akazile wena hayi but nayo le. Hayi la yikho ya. Umjida uzothini? Shit. Kambe ndoda uvumile. Yo yo. Ah, wavumile ngitshela kambe ntwana. Hayi dani ungangibuzi ntwana. Uyazi. Khona. No. Ngitheni? Ngitheni mfethu bheka ibhari boy. Ayisilima sami nya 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 nya. Hayi. Yo. Hayi baba. Wena yenza athi abantu bazokuvuma ha. Ha. Wena nawe bowunyeka uzame nokuzama. Ngcono uma sebasikhohlile. Nginandaba ngizozama abanye abantu. Yena mara bana bafana kufani ntwana. Amara next time ntwana hayi into ijwayelekile le. Ijwayelekile mara le yakho ah mara akuna nkinga hayi. Hayi into esizoyenza. So Aphethe ithaya nepetroli abaningi basenjeni ayihlomi ihlasele manje ntanga kufika ufezi makufika mina bayasha abantu bayasha abantu bayasha abantu makufika mina bayasha abantu. Mlilo fire, mlilo mlilo fire fire mlilo.